Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Heilmann. Nummer 9, Kuluk R. Lyberth. Nummer 10, Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit toqqaannarluinnarput maanna aallarteqqipparput. Malinnaaffigilikkagut tassaapput Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq uani taartunik atortut, kaapparsorpaluttortalinnik atortut tassaapput GSS Nuumminngaanneersoq. Unammineq kikkut sapaatiuppat finalimut anngukkumaarnissaanut aalajangeeqataasinnaalluarpoq. Aallartikkaluttuarpoq ippassaq Nagdlunguaq iligiinnut 35-raarluni ajugaavoq, iligiit 16-eraartut. Taavalu GSS ippassaq Nuummut ajugaavoq 33-raarluni, Nuuk 19-eraartoq. Unammineq mikersorfiungaatsiartoq, pisoqarfiungaatsiartoq, aajuku Nagdlunguup arsartui. Taakkunani Constantino Pacatoli Argentinaminngaanneersoq, taavalu Milan Olsen Danmarkimi HC Odensemi arsaqatigiittareerlutik maannakkut nunatsinnut pissartanngorniukkiaqatigiipput. GSS-ip arsartui maluginiassavarput nummer 18 Aqqaluk Sørensen, ippassaq toqqaannartumik aappaluttumik takutitsivigineqarnermigut unamminerup sinnera peqataassussaajunnaartinneqartoq. Ullumikkut arsaqataasinnaavoq. Tassa unammersuarnermut ataatsimiititaliap naligiinermini eqqartorpaa tassa Aqqaluk Sørensen aammalu Aqqaluk Sandgreen. Pisoq sakkortugaluartoq. Taanna pisoq sioqqullugu aammalu unamminerup naammassinerani timersortartorpalaartumik pissuseqarlutik imminnullu oqaluuteqqillutik pimmata, taanna aamma oqimaalutaasumik ilaatinneqartoq, taamaattumillu ullumikkut Nuuk unammeqataanngitsoq unamminerup tulliuttumi aqagu pisussamik Aqqaluk Sandgreen unammeqataarpissinnaavoq. Taava aamma taamatut Aqqaluk Sørensen unammeqataaqqissinnaallugu uani unamminermi. Aajuku dommeriusussat Rasmus Neergaard Christiansen aamma Daniel Møller Danmarkiminngaanniit ullumi tikittut. Una unammineq naassinnaavoq mikersorfiungaatsiartoq takussavarput. Ila. Pissanganassooq ukua dommeriusut aamma Danmarkimi unamminerpassuarni dommeriusareersut. Taama sakkortuumik arsarnissamut imaluunniit assersuinissamut qanoq killiliissanersut killinga sumiitikkumaarneraat. Taamaappoq. Maluginiakkanni Milanni assut aamma timikkut inerinnerusimarpasippoq, nukkannerusimavoq siornarni. Nukkannerusimarpasippoq. Ataata peqataasimasuuguni qanormaa ukiut 30-issaat ataannartumik GM-eqataasimassagaluarpoq. Suu. Peter Frederik Olsen ukiorpassuarni aamma inuusuttuunermini I-69-imiissinnarluni Nagdlunguamut arsaqataasarnikoq pissartanngoqataasarnikuulluni aamma Nuummi. Aajuna Argentinarmiortaat Nagdlunguangaarami nutsanut qorsunut aamma qalipassimavai. Aap. Uani unamminermi Suersaq Tom Petersen isersimaqqaassaaq Nagdlunguarmiuni. Taavalu GSS-imi ippassaq arsarluaqisoq Isak Olsen. Aajuna nuivoq. Tupinnanngitsumik. Isersimaqqaarniarpoq. Arsarluartorujussuuvoq Isak ippassaq. Straffit aamma qassimmaa annaappai? Aamma tallimat. Tallimat. Ullumikkut taamaattoqassappat kisilaassavagut. Sekretær piareerpoq. Taava aamma Saavatungimininngaanniit ikiortissaqarluarpoq Isak Olsen, Aqqaluk Sørensen, Malik Frederiksen, Inuk Olsen, qeqqani sanileriit pingasut. Angajaarsuit. Angajaat nukittuut. Nummer 14, 698, Frå Bruus Løvesejl. Nallunnguarmiut maannakkut tunniuaannartik aallartippaat. Kør forbi. Tak. Patrick Larsen. Periarfissarsiorpoq. Arsaq kataangiakkamiuk. Konstantino Niels Jørgen Jensen. Tassa Nallunnguarmiuni ungataatungaaninngaanniit aqutsisooqataasoq Mario González Rey. Nunatsinni pissartanngorniuteqataanissamut killissaatitaasoq kingoqqutilaarlugu iluussiniilersimagami unammeqataanngilaq inuttaatut oqaluttuarnera malillugu arsarfimmi aamma inissisimaffiit assigiinngitsut inissisimaffigisinnaallutik Spaniap avannaaninngaanneersoq uumasorsiooq biologi. Tassa inuit allattorsimaffiani minnerpaamik qaammataasoq sioqqullugu ila nalunaartussaagami. Taanna. Inuujuk, Aqqaluk Sørensen. Ja, GSS uani unamminermi siulliullugu siuartuupput Aqqaluk Sørensen isertitsisoralugu. Unamminermilu siullermeerluni isertitsisuuvoq. Malik Frederiksen, titarnerup killinganut iliminut aamma Aqqaluk isaatitsorsuunngikkaluarluni isertitseriartussani inissiliuillaqqittarami. Taamaappoq. Mali takunnillaqqissorujussuuvoq. Iluatsinngikkaluarpaat. GSS sukkasuumik saassusseriarpoq. Archibald Lennert. 17-iinnarlu ukioqarpoq Archibald. Ippassaq aamma arsarluaqaaq. Assut. GSS ilimagisariaqarparput Nagdlunguup iserteriakkani iluatsinngitsoorniariaraa sukkasuumik. GSS saassusseriartarumaartoq. Aamma ilisarnaatigilluarpaa taanna. Aamma ippassaq arlaleriarluta takuarput Lars Ole nummer 7 GSS-ini siuapalluttarpoq, aajuna aamma siuapalloreerpoq. Aamma periarfissannguinnissaanut utaqqisinnaassuseq uani unamminermi. Oj. Pingaaruteqartorujussuussaaq. Milan Olsen minutsit marluk anisitaasussammat. Aajuna. Aamma annerusumik attunngilaq kisianni. Nå, tungaanut immaqa illuarnera ilaa. Suu. Malik nammineerluni isertitseriartussaassooq. Aammalumi isertillugu. GSS pingasoqartillugu siullermeerluni isertitsisuuvoq nummer 13, Malik Frederiksen. GSS-ip assersuinertik aamma uani unamminermi aallartilluaramiuk. Uataaninngaanniit periarfissarsiorniat unitsilluaqattaarpoq, taamaattoq Patrick Larsen. Sukkasuukasiugami. Ippassaq takorpianngilarput Patrick. Ullumikkut qanoq isaatitsitigisinnaassanerpoq Patrick. Patrick. Arriitsumik arsaq ingerlassinnarlugu periutsinik sukkatseriasaartaramiuk. Ja. Taanna aamma iluatsillugu aatsaaginnaq isertitsivoq. Straffertussaassapput Lars. Lars. Tungaanut nikikkami. Minutsit marluk anisitaat. Ulorianarsinnaasarami tamakkua. Taamaattumik. Aajuna. Takussuarput tungaanut nikikkami. Aap, suu. Uninngaannartussaagaluarpoq. Ja, Nagdlunguarmiit arsartuut sisamaannaagallassapput. Erik Frederiksen. Uuminarpasik isertitsisoq arriikannertumik. Inissillualaaginnarlugu. Takuuk. Ai. Aamma inissilluaqaa. Ila. Sisamaqartillugu aappassaani. Pinnguangaatsiartarsimagunarpoq aamma. Malik. Malik. Tassa ukiut arlallit pissartanngorniuteqataanikuunngilaq siornaassuaq. Ukiut arlallit unammeqataanngereerluni unamminermi siullermi minutsit 12-iinnaagunarpoq. Ingerlareersut napigami. Ja. Taamanikkut aamma taanna unammineq aallakaatipparput taamani aamma isiginneqataaнаqisoq. Uha. Ja, nuannerpallaanngilaq paanini napilluni. Inuujuk Ostermann Søholm minutsini marlunni anisinneqarpoq. Tassa sakkortuallaamik assiiniat killilipallattorujussuugaat ukutormerit. Paanimi arsartuerutinngikkuni ajunngilaq. Suu. Massakkut arsartut ataatsit pingasut aneqqapput. Sekundit tallimat qaangiuppata. Isiginnaartut arsartut ataatsimik pilaqqissapput. Sekundit ingerlanissaat soqutiginerunnguatsiarunaramiuk Konstantino Pakatori. Tuukiimik taajorpaat. Kuki. Aa, Kuki. Kuki. Malik assillualaavippoq atuaramiuk underhåndskuuilersoq kalaallisut qanoq taasarnerpaat immaqaasiit nalunngilat taaguutaa. Ateqatuarlugu isertitserialersoq. Ataatigut. Tassa GSS-ermiut soorlumi nalorpasinngikkaa, Patrick silataani isertitseriarnavianngitsoq utaqqimaarpasiinnarpaa uani. Uani takussuaq. Pisumi Aqqaluk Sørensen dommerinut kingusinnaarfigisuungajavippaa. Ja. Dommerinut malugeqqullugu illitsiarmat dommerip oqarfigivaa. Meerujoqquna salloqinnaa. Aa, kisianni tassa taanna. Jørgen Svanep eqqartugaa, arnat unammisut muminneranni. Aamma taanna, kalaallisut una eqqartugaasa eqqartornerani, eqqaanngilaariga. Eqqartorpaat ukioq manna pissartanngorniunnermi. Dommerit oqaluffigineqaraluarunik minutsini marlunni anisitaanermut kinguneqartariaqanngilaq. Aamma dommerit oqaluffigineqarlutik arsartut anisinngikkaluarlugit aamma oqaloqatigisinnaanissaat taanna aamma pikkoriffiginerulertariaqaraat dommerit aqutsisuata maannakkut unammersuarnermi eqqumaffigineqartussatut eqqartorpaa. Isak Olsen. Olsen. Assilluaqaaraasiit. Periarfissangaatsiarsuugaluarpoq. Inissilluartarami Isak. Taavalu aamma utaqqilluartarluni. Taamaappoq. Inuk Olsen. Inuk. Milan GSS-ip ajornarnerpaaffia isertitseriarnerit kingulliit. Nagdlunguup qaangeriarnissaanut ajornarnerpaaffiatigorniaqattaarpaat. Ja. Aajuna Isak Olsenip assilluarnera. Qeqqata tungaaniittoq uku angaammi Milan Olsenikkut. Qeqqatigooriaraangamikku iluatsinngitsooqattaarpaat GSS-ermiut. Isuatigulli. Ja. Ugguuna isertittarlugu. Lennart. Tassa isuatigoorniaqattaartariaqassapput GSS-ikkormiut. GSS tallimaqartillugu aappassaani isertitsisuuvoq nummer 6. Aamma iluatsilluartarpaat. Milan Olsen. Qarajutsineqarluni. Periarfissinneqarnini atorluarlugu Nagdlunguaq marloraartipput. Ingerlatiinnarlu akerani Nagdlunguaminngaanniit siullermeerluni isertitsisuuvoq nummer 10, Milan! Milan! Minutsit arfineq-pingasut, målit arfineq-marluk, unamminermi siulianut aammalu Aqissiakkut unamminerani sanilliutissagaanni målerpassuunngillat. Lars Ole Lyberth. Itigajuittoq uniorpoq. Iserpoq. Nå. GSS arfineq-marloraartillugu, uteriapiluupallakkami. Arfineq-marloraartillugu, siullermeerluni Suersap iserlualaavikkaluarpaa. Lars Ole. Iserteriaraa sakkortugami. Aana sakkortunermigut. Super! Tassa Lars Ole Lyberth unammersuarnissap tungaanut assammik arsassaaraluarami, qujanartumik immaqa qanillinerani isummanik ajulerlugu aallarteqqippoq, qujanarpoq tamanna. Inuujuk mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq, ataasiarluni nutsini marlunni anisitaaqqareerpoq. Kia ataatigut tigummisimagaat dommeri ussersorpoq. Aappassaa. Anisitaavoq immaqa. Mianersulaartariaqassaaq Inuujuk. Pingajussaanik anisinneqaruni tassalu. Unammineq uani iseqqissinnaanavianngilaq. Konstantino Pakadoria. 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 Tassa Argentinamiut inuiannut assigiinngitsuninngaanniit aamma akusaangamik, ilai Spaniamiusut, ilai Italiamiusut ateqartaramik. Ilai tyskisut. Suu. Isertitsisuuvoq nummer 47, Konstantino Pakadoria. Dommerip tallimat kivippaa. Inuk. Målmandimut takujuminaatsorujussuugami. Aap, Inuk Olsen. Assersuisut takulloqqullugit iserteriaramiuk taamaasilluni målmandiusoq arsaq sukkooriartornera sillimaffiuminaatsorujussuulluni. Inuk aamma. Inuk. Tikiserneqarsimatinnani tamatigut isertitsisarpoq. Iisaa Olsen assiillualaavippoq aasiit utaqqilluaannarluni arsaq sumut miloriunneqarnersoq. Taakanngaanniit isertitseriartoq aamma eqqarsaatigisassaasi ilagivaat. Taakanngaanniit ilumut pissikkuni. Ilummut siumuinnaq målmandip tungaanut pissinnani qeqqata tungaanut illuariartorluni isertitseriarnissamut inissaq annertusitillugu pissinnissani eqqarsaatigisussaassagamiuk taama pikkoritsigisumut isertitserialernermi. Nallunnguarmiut soorlu sassasinnerulaalersoq maannakkut Aqqaluk Sørensen isertitsivoq. Ippassaq immaqa isersimanini sivikinaarsimallugu massakkut. Saarusuttorujussuusoq. Qatanngutigiit halvmannik GSS-imi suli takunngilagut. Suu. Qaqutiguulaartoq taanna ila. Målimiittuusumik. Miki Aaken iserpoq. Målimiittuusumik Nallunnguarmiut taarsiipput. Lars Rasmussen maannakkut iserpoq. Nallunnguarmiut aamma saamiittaqannginnertik akunnattuussutigilaartarpasikkamikku. Archibald Lennert. Aamma itigajuipajaartuugami. Assut apilavoq. Suu. Sekundit marluk pingasut. Isuani, isuani. Ja. Team timeout, Nallunnguarmiut piumasarineqarpoq. Oqariarsinnaavoq oqaaseq siulleq kammakkuut. Archibald. Hej, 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 hej. Qulanianaavikkatta ajornartorsiutigivarput. Unammillerneq ajoratsigit. Taava suliaqartinngilagut. Utaqqiinnarpaatigut arsamik fiskerniarlutik. Unammilleqqaalaartigu ajunngilaq misilillugu aamma. Ila? Ai, kammakku. Misiliiumaarpugut allamik. Forsvar siulleq eqqaamallugu forsvar, Kunuuti. Ha, hej. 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 Suliassagut eqqaamalaartigu suunersut, ila aallaqqaataaniit taakkuupput suliassagut nalunngilagut, suliarilaartigu naammassillugit. Patrick, naan, atorluarniarpatsigit, Kuukik qusseraangatik aallarsalertuaannassutit tassa. Tunniuteqqittoortarakku. Ja. Qimappuusili. Tassa taanna eqqartugaat, paasinarpoq assersuinermi iluarsassaqarput Nagdlunguarmiut. Kisianni aamma arsaq apuunniarnera taanna minutsit 12 iluanni målit pingasut amerlanngillat. Sanimoornermi aamma ila. Suu. Tassa Niels Joop eqqartorpaa imaluunniit Anders Annassip eqqartorpaa unammillernerusariaqarlugit. Taava aamma isumaqatigiissutereersimarpasippaat Patrick Larsenip sukkassusaata atorluarniarnissaa aamma aana misiliivoq. Patrick Aqqalumi sukkanerunini atorluaqattaaruni uteriiseruni, straffe isertitsinerit angusinnaagami immaqalu aamma 2 minutsertitsisinnaat taamaasilluni. Nangaarpasilaaqattaarami. Suu. Aamma ukua qaangerniagassarsuit mikinnginnamik. Kisianni aamma mikis ilaanni nalunalaartarput. Dommerit tallini kivippaa. Suli kivissimavaa, tassa immaqa tunniussinerat maannaminngaanniit pingasut sisamat. Taamaallaat aamma unammisartunut sungiunniagassat ilagivaat, dommerit tallini kivikkaluarpugut ajunngilaq. Pullaaqilersorutiginagu. Aap. Tunniussineq kingulleq tikillugu misiliisoqarsinnaavoq. Aqqaluk Sørensen, Lars Rasmussenip nassaraluarpaa, utersaartorli Kuuta K. Olsenip isertillugu. Kuuta aamma GSS-inut iserluarnikooqaaq, Norsaq HC-mi titarneq killinganiittarnikoq. Tassa aamma unammineq taama sukkatigisumik ingerlatillugu eqqumaffigisassat ila piumaffiginninneq annertuvoq arsartunut eqqumaffigisassat ilagigamikku. Takuuk, Patrick. Arsap målmandip asserpagu, arsap utersaartup aamma assersuisut piareersimaffigissagaat kisiannimi. Ila målmand tununngapajaartaramikku. Ja. Taanna iluatsittuaannanngilaq. Taamaattoq taanna eqqumaffissaq ilagivaat. Minutsit 14-it, målit katillugit 14-it. Nagdlunguup assersuinera ajugassunngikkaluarpoq kisianni arsap apuunniarnera målit sisamaannaanerisa takutippaat ajornartorsiortigigaat. Inuk Olsen. Ai. Arsaq iserpoq. Ai, målmand. Attoqaluarpaa. Assaraluarpaa. Isigivaa isitsiarpoq. Aap. Inuk Olsen aamma sakkukinngitsumik isertitseriartarami. Niels Jørgen Nagdlunguami nummer 11 aamma illuatungaani bakkimiillaqqittukasiusaraluarpoq, immaqa unamminerup ingerlanerani misilissajunnarsivaa. Kuluk Lyberth isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Saamiup inaaniikkaluarluni Kuluk isaatitsillualaavittarpoq aamma taakani isuani talerpiugaluarluni. Lars Møller, Nagdlunguup isuaniittua, suli isertitsinngilaq. Ippassaq. Suu. Isaatitsingaatsiaraluarpoq. Unammisaasa aamma nalunngeqigamikku. Ja, tassa eqqumaffigalluarpasikkamikku. David Brandt, klippeqatikuata, Peter K. Olsenip asserlualaavippaa. Minutsit 16 ingerlareerput. Immaqaana minutsit malillugit målit amerlassuseqarniartut. Inuk Olsen, Lars Rasmussen assigivoq. David Brandt alluarpallaarpoq. Sukkagaluaq. Målit arfineq-pingasut nikingassutaapput. Angummattoqarsinnaavoq. Suu, kisianni. Ja. Kukkunaveersaaqqissaartariaqarpoq. Suu. Taanna iluatsinniassappat. Naveersippasippoq. Dommeri aamma immaqa qasulaartukasiussappat 4 timer nikingavugut. Suu. Killormut. Taakkununnga. Taakkununnga. Ataasinngulerpoq. Ataasinngulerpoq unnuami. Kunuuti saassussinermi siullermeerluni isertinneqarpoq. Ippassaq Annassilu ataatsikkut baanimiillatsiaramik. Taakku sattaaserlutik imminut nanisinnaagunaramik tassa ukiorpassuarni arsaqatigiittarnikuullutik. Imminut una aamma nassaarillualaavikkaluarpoq. Marlunnik titarnerup killinganiittoqarneq misilippaat, taannali arsaarneqarnermut aamma kinguneqarpoq. Miki. Ai. Lars Rasmussen. Assiillualaavissarpoq. Miki aalisallaqqittarami. Tassa titarnerup killinganiittut marlunngussappat uku tunuata tungaaniittut kinguleruttut marluk mianersuutassarigamikku assersuisunut aamma qanilluallaartuunnginnissartik. Taanna Miki Heilmannip misilittagartoqigami ingerlaannaq. Tikiataatigut tigummivaa kinguneqartinneqartussaallunilu. Kuuta K. Olsen mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Minutsit 12-iunnaarput muminnissamut. Alluarpallaanngilaq. Minutsit 11 sinnilaarlugit amigaataapput. Immaqaana aatsaannguaq ajutsisani iluarsilaaraa dommerip. Alluarpallaanngitsutut isikkoqarami aamma Nagdlunguarmiut ussersorput. Pingasut sinnerlugit allortoqarsimasoq. Kingunitsiannguaq siggarpoq. Naluara pingasut sinnersimanerai. Patrick nammineq iserteriarsinnaasani tunniussinermi kinguneqartikkamiuk. Pele Lynge isertinneqarsimavoq. Silataaniittui Nagdlunguakkormiut arriinnermik taavalu arsaq ingerlappiarnagulu stregimut tunniuteriaqattaaramikku taanna iluatsinnavianngilaq, iluatsissagunikku presseqarnerusariaqarput arsarlu sukkanerusumik sulitillugu. Aamma GSS-ip assersuisui piareersimalluaqigamik. Una unammineq isiginnaavillutik piareersimanerat takusinnaavarput minutsit 20 iluanni maannamut una straffe sioqqullugu sisamaannarnik isertitsiffigineqarput. Uku. Assersuilluarput aamma målimiittugissaaqaat. Lars Møller. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilernerluni. Ja. Qaqutiguulaarpoq taama sivisutigisoq piffissaq aatsaat ingerlareersoq Lars Møller isertitsisoq. Suu, ukua GSS-ip arsartuut aamma misilittagartugamik kikkut piareersimaffigisussaallugit nalunngilluarpaat. Taamaappoq. Kisianni Nagdlunguup aamma misilittagartuui massakkut isersimapput Kunuutik Annassil ukioqqortulaarput, kisianni taamaakkaluartoq. Arsaqatigilluarsinnaasarput. Patrick Larsen aporneqarnermi kingorna Siggummiut annerani nillisalaartussaassagunarpaa pullappallaalissanngippat, taamaattumik David Brandt isertinneqarpoq. Anders Kortsen maanna isersimavoq. Ukiut tuusintilikkaat nikilernerisa nalaanni Annassikkut taamani inersimasunut akuliuteqqaaramik alutornaqisut aamma. Taamaappoq. Miki Hallmann. Annassi aportaatikkusukkaluarpaa. GSS-imi arsartut. Ilumut Annassikkut sukkasoorujussuupput taamani inersimasunut nooqqaaramik. Ai. Pele Lynge. Arsaq aamma pinnguallaqqeqigami. Assakaatilaaginnarpaa. Aap. Aajuna kaavisingaatsiarlugu. Aamma taanna qangattalaavittaarami. Tassa inissititeriaatsit assigiinngitsut Nagdlunguarmiut misileraraluarpaat una muminnissaq sioqqullugu minutsit 22 siulliit. Kisianni taakku isertitat ilaniarnerat ajornartorsiutigingaatsiarlugu. Suu, taanna eqqaatsiariikkat Nagdlunguup eqqartortariaqassavaa arsap ingerlatinnera sukkatsinnerusariaqarpaat GSS-ip assersuisui sakkortunerusumik unammillerniassagunikkit. Ja. GSS-ip sanimut nikeqarnissaminut manna annerusumik unammillerneqarujussuarnikuunngilaq. Taamaappoq. Eqqissiivilluni sanimut ingerlaarujuuginnarpoq unammillerneqassasoq. Archibald Lennert aamma silataani isertitseriallaqqikkami. 17 år. Anders Kortsen aportaavoq. Ataasiakkaarlutik ingerlanialeqqagami aamma Nagdlunguarmiut. Taamaattumik GSS-ip assersuisuisa utaqqilluinnaqattaarpaat. Utaqqinneqattaarpaat. Uani unamminermi Nagdlunguaq ajorsaraluaruniluunniit suli finalimut angussinnaanissaminut periarfissaqarpoq. Tamannali pissappat Nuuk ajugaaffigisariaqarpaa. Aap. Aqissiarlu. Aqissiarlu. Ja. Unamminerit taakku pissanganartorujussuusinnaapput. Aamma Aqissiap ukioq manna GSS-imut qanoq unammillertigisinnaanissaa. Ila. Takussallugu pissanganarpoq. Taamaappoq. Siorna iligiittut immaqa nutaatut taaneqarsinnaallutik sassarput. Aap. David. Final angunngeqqatalaarpaa. Suu. Målimik siorna. Ataatsimik. Suu. David Brandt. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsimmat Nagdlunguaq arfinileraarpoq. GSS-imi sungiusaasuulluni nuannissaqaaq arsarneq taamaattorujuuginnarlugu inuttat taarseraatorujoorsinnaasarpaa. Arsartugissaarput assut. Paarlatsissamaatinnut allaat målmand marluk pikkorissut. Inuk Højgaard aamma Isak Olsen målmandinut pikkorilluartut. Taamaappoq. GSS toqqagassaaleqinngilaq aamma taassuma tungaatigut. Titarneq qaangerlugu tummaqqasoqarsimammat GSS arsamik aallartissanngortinneqarpoq. David Brandt. Isertitseqqippoq. Matu matoqqasoq soorluuna ikersiallattoq. Ila. Tassa. Takanuuna ataatigut taavalu Qulaatungaatigut asseriakkat Iisaap pikkoriffigisorujussuuai. Ukua qitip nalaatigoortut målmandimut kimulluunniit ajornakusoorsinnaasut iluatsillattaavaat. Inuujuup iluatsinngeqqalaarpaa. Minutsini marlunni anisitaasoqartariaqassaaq. Anders Kortsenip kingusinaarfigigamiuk. Aamma inuttaata qanoq pisoqarnera nalunngitsorujussuuaa. Ja. Inuujuk Ostermann Søholmip uani unamminermi isertitaa siulleq. Anders Kortsenilu minutsini marlunni eqqarsarfissinneqarpoq. Ila qanoruna iliornikkut sinerissami aamma assammik arsartartut iligiit, GSS-ikkunnut aamma oqalunneq nalulerpunga. Qanoq isilluta naligiinnerulersinnaassagaluarpat? Imaassinnaavoq Aqissiap taanna. Ila. Nassuiaatissaqartikkaa, imaluunniit aaqqiissutissaqartikkaa. Nagdlunguakkut nammineeqattaaramik nukipparujussuit taamaasilluni atorpaat taavalu aamma isertitsiniarneq ajornakusoornerulluni taamatut. Minutsit pingasuujunnaarput muminnissamut. Kuutak paarineqanngivikkami. Arsartumik ataatsimik ikinnerugamik taanna eqqumaffiginngitsoorpaat. Kuutak K. Olsenip uani unamminermi isertitaasa aappaat. Tassaniittoq minutsini marlunni anisitaaqqagami. Anders Kortsen. Eqqartugassaqangaatsiarput. Nagdlunguarmiut muminnermi GSS imatut allannguinissaanut pisariaqartitsinngilaq. Assersuisut piareersimalluarput. Aamma taassuma saniatigut saassussinermi isertitseriarnissamut periarfissanik ammaalluaqattaarput, taamalu aamma illuatungaani kukkunerit kinguneqartilluaqattaarlugit. Sukkasuumik saassusseriartarnikkut. Marco Geisler maannakkut aamma isersimaqataavoq. Marco sukkasaqigami. Sallutoq. Tassa aajuna paarsisuat aajuna takussuat iperapallappaa. Anisitaanermik, ja, aap, kinguneqannginnerani Karl Brandtip. Eqqarsarluarneruvoq taanna. Suu. Qaangereerami Marco. Marcuma Qallunaat Nunaanni ila aamma assammik arsartaleraluarnikuuvoq. Suu. Aamma akuullualaavikkaluarpoq. Ingerlalluataarluni. Ilaana. Titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu Patrick Larsen asserneqarmat. Appakaatereerluni Isak Olsenip aasiit asserlualaavikkaluarpaa. Lars Møller strafferluni marloraareerpoq. Ataaseqaareerpoq. Ai! 1-1. Inissilluarpallaannginnamiuk aamma. Minutsi ataasiunnaarpoq muminnissamut. Taava tassa aqagu unammisaqattaarnerit nangissapput. Aqagu sisamanngornermi arfineq qeqqa aallartissapput. Iligiit aamma Nuuk angutini unammissapput. Marco Geisler isertitseqqippoq. Aqagu arfineq qeqqa Iligiit Nuullu unammissapput, arnani K33 aamma Nuuk. K33 finalimut angunniassaguni pinngitsoorani tassani aanngaaniartariaqarpoq. Milan Olsen uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Taavalu aqagu kingulliullutik Aamma kikkut finalimut unammiumaarnissaannut aalajangiisuusumik unammisussat Nagdlunguaq aamma Aqissiaq. Tassa Milan pilluarujorujoq. Tassalu muminnermi Nagdlunguarmiut arfineq-pingasoqaqqapput, GSS-ermiut 21-raartut. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland.